Parlamentu Nasionál parabeniza traballadór sira no konsidera traballadór sira-nia servisu mak fó moris ba ema barak. Loron 1 fulan Maiu, mundu tomak, inklui Timor-Leste, selebra Loron Internasionál Traballadór nian, ho objetivu atu rekoñese no valoriza knaar traballadór sira-nian iha sosiedade. Nune'e Parlamentu Nasionál parabeniza traballadór hotu iha rai-laran no rai-liur, no husu ema hotu atu respeita loron importante ne'e. Traballadores privadus, funsionáriu públiku sira, funsionáriu privadu sira, parabéns ba imi hotu-hotu. Ne'ebé esforsu hotu-hotu ne'ebé traballadór sira halo, ninia efeitu maka fó moris ba ema barak. Tanba Estadu ninia rekoñesimentu ezisténsia traballadór sira, liuliu sira ne'ebé iha setór produtivu. Kuandu traballadór sira iha setór produtivu la iha, ita barak sei mate hamlaha. Tanba ne'e Fretilin apela ba sosiedade Timor-Leste tomak atu fó respeitu loron ida-ne'e, dia 1 de maio ne'e, ba solidariza ho ita-nia traballadores timoroan sira iha rai-laran no iha rai-liur. Portantu, dala ida tan, Fretilin, bankada Fretilin ninia parabéns ba traballadór timoroan hotu-hotu iha rai-laran ho rai-liur. Parlamentu Nasionál mós rekomenda ba governu atu haree mós kondisaun traballadór sira ne'ebé hala'o servisu iha rai-liur. Ho loron traballadór ne'e ita mós rekomenda ba governu, para hodi nune'e governu mós tenke haree kondisaun traballadór sira rai-liur, liuliu kuandu halo akordu de kooperasaun. Tanba tinan ida-ne'e ita mós hakarak ona halo kooperasaun ho Nova Zelándia. Rona tan de'it sei atu halo ho Japaun. Tenke haree liuliu mak ne'e ba sira-ninia seguru de vida ne'e, ne'e importante tebetebes. Aleinde ne'e, Parlamentu Nasionál mós husu governu atu kria lalais lei traballu doméstika, nune'e bele regula traballadór no empregadór sira. Benvinda Ximenes, Simão Ximenes, GMN.